Oh. Wow! Oi, oi, oi. Naka. Bagalem. Naka. Ayo! Isa may matagay na day. Wala lang mamulong. Kaya kamu na sa kamu. Naka. Kamu na sa gamit ko po ng matin po. Sa mga monitor nga na yung matin po. Pero dito din insta. Ang betal siya may na screen matagay tubig. Pero nagkan din tayo. Kami sa tapos na may ang boss ni waturang. Ambet ko may nabunwa. Naka. May kumuna. Masama may kurang na tigtamba. Kung basa nga. Dami sa ratang nga may. Biar ng mata-mata. Biar sa tunggoy bici. Biar sa okati. Ano matin kubunwa. Kumuna. Kamu na nga. Taki yang gona na isip-isip. Mga ano po lang ako. Muna imbe. Dapunta. Tusang para pa kasi muna. Sa kiri. Tundo bici.
Naka. Ni loko pun misi lok makamay. Naka. Iklan itu na itu butuh para tapos naman. Kaya misa sanga ko kusar. Ikiming itu ba na mataw ni mabitubuto ba kada. Ikiming rong di lambe may nasingan din. Kaya ano duel waktu orang. Berita nga nung duel biding gomi. Kaya sinwaka nakandu na mo ma. Naka. Sa kere-kere. Na yaw dami tayo kumain din ay may dito daw naman ko Naka. loko kumain yan lolo sa kita sa kumain sa kiri sa tumay warung talada kung naturang ang gangga kung natangani ya sana waktu Rabi yang besar na batang endingnya de sarangay tadi sa nanuman na tumatatap sa kanya era matiritin na nanti era buke karena daw tanga na tsema ni matapos niya sa era tambe total na natutuba gasilip era tambe total nga natutuba kang minsta yung multi ethnic cafes yan mati reda binata non rasa yang apa kaliu lotu na konua yan mati ko resa na turang ko era matan ta kaya wala naturang bali na pagspuna na trade lagi kaya na tagi binata lotu na konua kaya matin tu may bato na kita na yabusa at toka nasa wata na kita pinakapaliw kang kultura na bisuso binaka kaya misang mo may kalungatan na iwibit kaya may doon yan kung mga sakatalang mo sa tuto na ginibingo na sa tuto mundo bilo manipiko mundo bilo rin ko na iba karokor ito na kanabit tutun na ka na turang sa mula sa mo mundo bilo manipiko aman naman bala ko na ko sa ikam na nairimero mo katurang sa pati berital na ko noon ako ikinay mo sosora Navalemu. Yo. Trabaho. Karena di mana tambuhan ni Matanichu. Ang tambuhan ni Nakubango ito no. Tambuhan ni matambo helebu macuranga. Tambua. Yan ang tambua ho. Nabi dewa niya ko la rokasi. Meramor siya ko to. Meramolay ito yung manoy bisi. Hebu thambe na tangan manoy na ko. Hebu thambe yabu helima kasi na lang niyo rin ako manra. Hebu panjina kalau nang wata ni kuwa na may tanra na lang niyo rin ako tamua. Tapos ako na hebia. Kuwa machida usana pabla bida. Taba na lo chayabi yabi. Na malani tata ubay ang takinia na unang kutarake man ko takarama na una taba kana loti bisi uchukia na banona bo machalo mai pate wadi takinia ni borabi na kawanga honga chuka kwa na koban na yonya ya kama no matani chuni kwa wadi takinia machalo ha machura botani kwa Nahimawi nahimatau. Macina tau lengwa ni kambarabi na ngawa ni masina hiyo ni kuwa.
Kaya mana hindi ma, nari di bola. Di tama na juju, yabi orang ke. Hindi ma, nari di matambo sa curama. Hindi ma, na tangan niya abu. Nama na juju, juju ko mo ni kato lake. Ne mucho mo sikila mo to ma yan nolong ma. Nala mi maro ike, nalong ni niwere, nakamara. He machumba na mi mukike, naboni, he ni kuwa. Ni kuwa la musina ma bina. Punya balai pun dalam antong, punya balai pun apa hiyo. Punya balai pun dalam ibu cuki, dalam ni nabon yang kuat. Ente mana cukup? Lakan ini lagi, orang mikir mata ni cuni kuat. Dalam ibu cubir nak ketemu balai bu. Dalam lave nak kamu ni aku. Lave nak kamangis nak kelaba. Lave ni borong di mana? Ni borong di mata ni cu. Lave inabone na bona kawe rima machina dola na ngoni na tambo na ngoni kuwa ni ko shikana ko machina matakwaya chungwa basi mataho amadi takina hakuwa hanya na malani tatakwaya ni ber tala na tambala kala ko ni boe tolo yo kasi lo ni boe tolo tambala kala kuru tanrarewa tambala kala ko ndandra Ibadeng. Iya, elo sila ba bina ni ko, nila mo na matani chu, tala no bina. Bina ba ni tala no rongo bina. Embo la bisiki na bono na bo. Embo na tola bina ko na bono na bo na hiyo ni ko. Elo me chumberi kia na katambua. Ni ko machini matakwatale. Me rabi ya tola tambua dengo bi bono wasta kina lo bina baba man hiyo ni ko. Kalau ngata ngana ni chu ni ko rabi no ni matani chu. Kalau ngata ngana ni bi maroroi. Ebido kala kalau ni lebo choba. Me marusha ko tarawa wani matani chugo. Marusha ko so me bisi na bingone ni ngwata. Chima hubata na ngwata ni kuwa. Me bangani kita to na kalau lebo choba, na bigo mani. Me borra mi na kao nga na chugo ba. Chubi tala talange ya kalau ngwata. Beba na bigo mani. Beba ko tano ni wanu mana. Iya, tangga una longan ni wede naustambua. Abi bahuna kena banua ihe mena kota bina dikua. Ura ni mata ni tuna banua, taba na kota bina dikua, taba bahuna mata rungo na kembembe. Na kiasa meni banua rungo dake ho. Taba temu ho ina haba banua, me bia mana lola ma me hila mana nabi barongo rongo. Tahu ni kota hoe bu mabila na kiasa buku kuwa kawa orewa. Ore. Tony. Aya. Ay baki. Aya. Baru koro kota kiau dia di loma. Coba.
taki ko to ina nenjuan wa ina ono makina na ngaunan ina bonua di kumbuna iwarlebu kona muni walu na hamu chikoto kona lebu berbusanga beramambala narak tundukasi na kurang muni walu muni masyeba na matanichu bilomani na tobat na liman bingo ravi talai tutoka bidoke na kalaulebu may lamalangi balisan na matanichu balisan na banua balisan na buere buray nang matanichu mto na turanga lapisan na papinabina na tangani banua na po kalau maniwere na kawan lamay bukin na kabilo inalaman ibida na hingawashi me bayado niya nga nalalewa na kalau bakata kiba to na singa na tandu mai do talaga na singa na talaki na nungkulong to na magana na manjing nalaman wera ko machi wambo sha dila na nga na mchubito kanila badalaka na toka na talano wa ronga take ko tani kuwa ebida na yabu taka taka kina bale machi mare utaki na bale bua na pano ina ko kaya bu helima kina na yabu ko no to ko bata tanga nalaman wera na utangua kena nalongan ni werer nala era mi marur shaka to pala sanala bido hona klo yalong na werer na ko gila nango na rubi to kan mun ko to bata ka kai na ko ni banua bale san ni rubi leben ko to ya na ko ni banua gila na matani chu mi tibura ke ni kuwa raba mana ya to ni matani chu eme bina bale ko na lo mando tabu shana pa fina fina ina ko ta fina ni rewa ni mbale ma ni tana ni bilu ta ni matani chu na le ju banua me talabi mana banua na bo bale sana bido ni kalo eva busana pa bina na banua ina gana bina na lo matarotar ko tana lengua na vaitar huka hila na koetar vire ngoli mo tana lama bar ko ko taki mo tana pura mani matan tuni eto bolya ba kai hara na banua na bo me hila na ko bitara mere ni bar ko ko taki ni mbale ni tana ni bisi mataki na lendu banua eva ba mai na banua na bo elebe adolo kama tikitanda ba hila ngani ko na mama ya bina kasilebu lama mani ko na pranista matibo vina bale matikalo ngata omatoni tambazo la matindonu makinia nila hizo tama na matutayo tama kimato na matumarisha matungara na matani chuku ni benga na la matuwa kembale mbale hela ni bola sekuza koto nanga sina kabanda na matushekudia na kotaka na kabara watara watu ni banua galo biko tokeni na matani chu na kotani kalele sakiko rinda kwa kuritori madoko na ushini tu heo masindiro robo saka na yalo baha we lama maniku na yango na ni motkara tu na bono itol kumbona mure musanga ngena na tobato mula bala kuna sata ni tabu me urla be lama ina matari tu ina bono ata motuke atu kai iba kurang tagin do may ngarawa itabi ni matinitu do babli binna ka tanon rombula Pagaliw ni Bunuer, sayang ang din ay nabulonggo, ni Sigar na muli. Matalian non rabing garabi, tapi na ko bata. Grabe na kaya na ba umatamata na tipo biti. Kapag sa circle tagtiko, sa indus binakakibekya. Kaya ba gusto titiko, siya nitiw na turang na provinsa na Boniwate, ito rin na nagkabi. Sabi ko ng dokka mo na nga. Pero magaruan mo turang na rato. Ito'y nabat. Kaya liw-liw ni mati dito. Pagkaki na, budi masang, ang maram na ropito na kayo din turang na budi bago. Matentong gangga to bata. Ang buwan mo itumura, budi bago ito yung kama. Ito na sa tiyumay, na
Kalau lako, namun dia kurang na minister itu ke. Kena balik selesi. Kena bimbi beke mabi, may varitaki. Nono tama turang ayang. Sa ngole ani nono ipakabadeu. Enta na ngole kedikila. Nono itu kubulang ay tasarabati ko na madongo. Bita kini kani apala tatale bukan mula. Nono boleh talaga dulu berak kami toke. Sengangan inta tutuku dan kata-kata kata varitaki. Lebih baru tadi itu. Salah rabi tim nung tukang dan nung tukang. Ibu anak keluar na tamada. Gangga tiu na bunua. Mana. Gangga tiu na kawin to kene bisi mataka. Mana. Roto tiu be coba no de liu tiu na keluar. Mana? Bila. Bacuni Banua, lamay tangan mo tagi na kay bale-bale, baru tagi kay nawa kanila ka ni tamba mo mano taki ho. Kaya mo nang bekaw ni lima nila ka na lima ni matani chu. Kabitan ni lima minister lamay tangan na hinga ni ko na lima ni korabi minister ren kulombo. Di ba nga buli mo ni nakya bekaw ni basyo mo ni nakya baru ka tawo bungulang sa nakya hangore ewa. Ore ewa Agade Betul na gona dihaw. Momo. Lawan lebu.
hong. Ya, batu tokan di kota Natandra. Mata dah bisa mana di kuanan mata itu. Ina bale wala hikomi mana na bole mchuna mai biri. Talano ani chuba me kona sana ngani kontra sana chuba peta kau manra. Mosho mato machwa dikem tombo ngaho. Io shoppa na rocha na taraho. Mucha lovina na hauna ne chongore la vade un koto. Bara na lotu. Osi na lotu gelang na bido na ko na gelang na skill tapioca. Kami ba do na baka me pade sur na biki na ko bana. Kami ba se ni kama do ruta ki ora na pa sa ito la via. Ina tangan di mana bola kita na kare go hosi na pata kita taro na di mana bo. Dita kita le hongomi. Ina wata di kuwa. Wala mo kita ano ina matali chuna tura kataruni. Dari itu ni rompo di tu ni benua. Tu ni ke ni abu na bu ni ke mutu ni na wandra. Tu tagi yang kamaru itu no kan ni ni na o tu buar sa ko bu na kita ugai ni sik. Ni tu wali ni bino mi kana bindo kai malai no me to kan itagi na punyo ngao kan itagi. Aro ko biat to na matani tu na lewani benua ni sik bidali. Ta kan pingo rabi to kan bita na dalai ya ba na lo tu bitala di mi balik mo na taw na bo. Kira itu nak kalau lem sado la miteng de tibaget tanah to la bina bina rawati bina tu nalenda itar. Itu nabi ngau nabi na singa ge ingwa ta ke vita ura mabaka so tu ya ke le rusubi ni tu bele siga ni bua. Ni lu tamu tu na karisto de ba sa tu no ni banu mana. Dena. Tama. Oi. Na boleh. Nelo maruro ko nelo minto kai. Kasi kalawa di mengko bi maruro. Tandar na yabu helima. Kabanu ho ina bo la medo na kambila di banu elo mana wero na kawan. Ayo. Sundon lena mata di henga. Me bola nantoni bola me koya saudi. Lama itu bahana melo ni bono la were na ko ban ratu batangke hona la rom na la kai to kai na bo. Na boleh. Bitola yakina matani chu na matani bangia ba me tomi. Asiki bu me ba tonto rei yambongi. Ina madawa osi. Pado ko ngari kwa na bitadini ba minista. Renre me ho mitake ya lo toke no bo. Na lai tobo. Ko hila na biangwani. Ko hila na curanga. Ko hila na chuye. Na kutapse na tolu na ya buongi. Nela ngau na to kunila to le banra kunra buata kini tasili harabi kena la curanga. Tasili harabi kena la biangwani. Tasili harabi kena la cucu baban we na bo. Kono sana da anda umpale le kuna ngau. Rendre le mastola bena lima ni daga kani matani cumenta utara na lai tanra. Na konta kali da busike na ban we na bo. Ne binga udah to na matani cu. Konta ka cuncu abe to to kena bo mento lebe to soyata. Ena ngando tanra bali ko tumera. Bogena bantondo rera ya tara na matani cu. Rendre baba kala ngena ni ko na lili matani cu na lai cuba. Taron dia rewaho. Yang ni ko sai takinda kwa ngemu. Pero bal mana ni mani daga na bitani ni ba minista. Pero la metala ni hila na sema ni ba na bo. Hila sema ni ba no ai na matani cu. Hila sema ni ba no ai bisi. Hila sema ni wara na leta wa bile na lo mani lo tu esele bisi. Na ba kita lo takinda bala ni kalau no kon muske romo wadia. Ni ba talo to na matani cu na ka bili taki. Kono hilala na besa matana bla mona na chuda ka una chura na presidente. Sa tambo ni mo hea na kabilu taki na bono na goro baru wala na bla mona na chura. No me tara na bitani ni ba minista. Marusia na ito ko ni banua. Aba ba ki wa ni mo ba.
membalas sila kami bukti ko na diba buhay na boss. Tas sinawala ng rumala mga marami talaga na sa sila ng mga naman dito. Ako na dito sa. Kanjing na gusto ko na bumarami. Anong gaya mo na ito tarong na kaya ko sabat sini berdua, nama tadi tu sabat sini berdua mereka guna. Dan rombongan Abu Dibaru na Cikaba. Sa tambo ang may benar mahal, ngayon na maramang banarok sudah kasi na curang na Abu Dibaru. Sa tambo na mata ni Cibiyo kay nato. Dagi ba nga tabi na kaya bala kamu ni ko na gumaro siya. Nehulu ni dala ka nehulu ni bingwara beru ngandele ke. Dagi tani ni ba minista. Arutan ra mula mo na kau kau ni bingwara ni mata ni cure marso Cikaba na hana. Pero bondo man lawang kan lulu ni mata ni cure na bingwara na lawan ni bono na bono. Una kata tani Abu Helima. Dan ona lagu bono na bukor labi na kawan ra tama to keju. Berusaha. Kamu bata-bata na wawan yaw. Udah kotokin na batu ni banu. Kami bata kana kaya lu ni pingurawi. Ina mata ni suwi na kana bata bila di. Na lain nono na curang na presidensi. Nala tangan di bawah nama kota kimiri ko ako tilalang na besi, mata na haw na pilaka. Na bitadi ni ba minisa dande may na kota ni ko ni tangan mo. Bina wala buna lo ni wala na sambua. Rabana yala yalo ni bi marroy. Marro kota kini na tobo na kawedola. Ina hana china vaibi. Bina wala buna lo bina na loloma. Kira-kira na bono na bo mingi chukini wana lay loloma. Ina bono ni bingorabi wana curang na prime minister. Ya konta kini chuku-chuku apunto taki-taki wambal sila na le mucu tokani. Hila na ngawo na mucu taka-taka bata. Ya do bia koloho na klo. Inu takini hila ni barau. Embisante kotoho ina tangan ni bono na bono kena bilani ko. Na tambo na kay male-male. Na itatau ni mata ni chuni itatau ni bono. Ni tatau into na imoli. Michialo vina na lengo hao. Akwande bota malengo ya shinalochu. Kwanjule hutale buke kwangele itara muchumbili ni. Lave lo malangi bona kalozola na batu ni bonu. Kalu ngata kota na matan chungina na kabingurani. Jizala batani kwanjura sanjukato. Lain na bave nguna chungu na kaubandra. Jutandra de na boni masena zola mana. Riona geleni ma talo bote ona bebe. Natambu ako di homa, taman de homa na rewa na kay naki. Nagkata ho ni barawi ni matanichu, meron ka nakataleho. Pinapanebu, may marukuro-kuro matanibuwa. Ona di ma menabe, marukuro kotakyo. Nama sa marukore, hewa. Hewa. Lagi sina batu ni banua. Iyo. Radiko. Chef. Chef. Juga lebih natural.
Ayo kau tiwir kau terima tamu. Ini kau bawa tabe along semua. Tersangka pernah kalau ini masuk. Kondisi anggaran ada singai dai na kalau na temani na bukan na kena na tam. Daun di buli na buli lewa. Untuk buli na bula kena mas. Dapat kena na buli dia buli bulu. Kena ka di sana buli na bulu. Kena ka kena ngai tu kita buli na bulu. Kena ka kena ngai tu kita. Kema pilotu di bawah binaka. Di basu kagele di bibul ke mamisakan ke dana de jisu ke mamisakan ko makan pakana ne mamitipo bakal leme di podua bakal lotu
mati itu sangkana bikin meni ni koni sasulia ito singa binakai biti koni sasulia na benua na luto na mati itu ke mami sangkana bikin meni ni sai ke meni na koni singa itu ni mar roya na luto o meawa balaki roya na luto o meawa balaki na nayalo ni kalau meluto ni bibu limo ni koni sa kita na mati bibula salar na ibulu sa kaka na story do ibulu tersanggap so kuyaw na to data ni kay no kuasa bang bautiaw ke kasamat ke na kulang kuasa dua sabula ka bang bautiaw pero saya besar di mana ni salmanir na kay puro wakonggo na kalau sulia kina na nobe na indo mga kabala tumur meka ko ne mo sa indo be rasa bang bau kuya meron rawatanga na bula taw mundo sasara ka ito sakaw tamay ke burura sa di na sara ni sasara ka ito sakaw tani raw sa sulia ko coba sakaw tani ko coba beba binatagi nga na ito sa sera ito may kaya nasamula na bukunanga sildo sa amate na bukunanga iyo ke makaya nasamula nasamula buwan na kurang ke makaya nasamate nasamate buwan na kurang kwa mo na siya na bula siya na mate nasano na nga naturang ano mo iti-iti ko na kalaw sa siya nga niyalani na nagaw na sa dondo tuwa na po kunilingay ko ay sa nga niyo tiraw na nalula. Hindi ko sala ka na loman ni Wai au nati ko kay iko kay na loman ni Udi Wai ay na siya ni Bubudi ko. Hindi ko sala ka na loman ni Bukawang ay na siya ni Kati ko. Ay na siya talaga ni Kati ko na yami ni Bukang ni sa yaw ko job na lobo ko lo. Kakuha ni Korere ni sa ko kay iko kako nyo tagayan sa lung kulo au nabako ko tagi ko yo no toko di ko no ki e na lingaw ko mata sandaw di e na ya ni kulo tumanda ke no bena ke no tamu sa pa kalungan tagi kya na bosa ni kulo sa Jesu Kristo na bosa ni kulo sa may mula sa ko tagi kya sa wakatong ko takang no bulay puro ko sambula sa sudu sambula sa bengkarami sa mate satu de tale sa ikoya no de inui bula ninda may talada tiko nanon rambula na wala kurang bali na ito kay nabo nanon ang kasile mo bibu ke bagdemu lot beselebi ay buke mo kita tunga ni cheme ni bosele mo bakura da sabay talada ito na kurang dona daw ni beli daki dona tama ni buwan dona ito kami binak dona wekan ni dan sa ko ka ba binak ka ni lewan daw ni bibuli ni dati ko ba lew na bot kuno ba tura na ko sa ti ko na luto sa ti ko na bunuwa sa ti ko na mati tu ibiti mo mura sa warro ni dai dia sangkara na ni lewan nakalong libo na tumara kaya na bena kaya na batang sabi kita baki kaya na madua dan nabi dalan niya mo pakatura kay kuburay mura masala kaya na tuwa sabata sabi kita baki na mati tutugan na kanalingan ni Karami na kaya na biluta kaya mati matalo tuwa Kristo dan sa ati ko hindi day dan kung na nagasilig nyo na talot mesle dan wasi-wasi nanti kaya nabi was-was kede sa ati ko hindi tayo sabi kita baki kaya nanon tabay ko na kulo nanon tabay talag doon ang pula binak doon ang pula yan doon na siya ikaw tali boy binak kaya na kaya naman liwas sa siya sa tekan saya di mga manuwa yan iya salis kiwali wala nuitakan ita na lakomat ko na itumutuman ni nonon lupi na singit din tayo ang pinaki
yang tanda kooperatif ko beka kede buana kalu na to kai na ko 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 ya na ka ke na ya na pakai dora ya na no ban ya na sini ini saat ini kalau ada itu betul punya noto yang tanda bawa pria ya na sini di buah mai sele taka na tui do kai ko ya sa kanga ko beltai nona lewa men na bulu wa na kene iboli o ikela na da bina mo kanle ko se ben sama ho ro ko ni da ko da ko ko kala da se I said it, the tui the pai, oh ya samana it na wale usar sete kriminal sangar rabana keluar masuk ben sama semana kimunina kelu na tumbai kima na kelu lebu na kelu ndokai na kelu unia mbulu ngabata ki kimunina kelu na ndo ni bembuli dia mulia noloma lagi kilo buru-buru ni lewata dengan noloma lagi kilo buru-buru rabo sebuah dulu tinggi mudi warna certi biar serfimi ni rakaya endondonu natura na kalau di lewu orang kemudi bukan dina longang eraseng ni demu na bukan dulu tinggi kemudi mami bobo ni bina kana mata gini tai ike mami kedi mainan duin na banua duin na itabi duin na bobale sarong na ibaga do bata takina ni mami duin ike mami sa do busar na raramani ni mami bobo ike mami bobo ni bina kana kalo ni mata gini tai Adalah bimbing ni wita lagi, buat awak kemana na turang na itu kena bawa. Kami bawa ni benar nak keluar dari mami, atau ramai na namun ni balik. Bikin mami bawa reta kan itu ni mami dah lama bawa. Kami sahaja ni benar nak keluar, asal ni bimbing ni nabi kemana. Ramai kemana tikurang na namun ni balik mata ni nai. Sehingga ni mami kau batu mata, karena mami bosa. Dan sehingga ni lorong mami dua, nat mata. Kebasa sehingga ni bayar nanti kau batu mama. Mami kau benar benar kata nak keluar nandrak yang disulia di mata ini lain. Dua nandrak yang bolong lagi. Mami kau mau nak keluar ni mami ni. Mai tahu lagi nanawe kai mami lomani di mata ini lain. Eno muni wale mata gini na kelo yung bisa ada puting ina ni mami bawa ni bina kami kemi.
mami wako ni binata ni ngona pulayana uni asulia mai veki mami mami sawakila na mawe ni lingana ina mawe ni bana nora dalaka ena lotu ena bonoa matentu na mula wa tiku mami sampai tak tinggi ni mami wako ni binata na kelo Isamai kerong penonton singa kasar lista lagi wali. Mami wau kena bilang nak keluar nama tadi nilai. Eno buni wau wali mata beo kali. Terai ni cuna lolo ni rawa. Eno nama ita kali ni na turang ayang. Eno ni mami bunua. Ya kilo wali. Gima mi bombo teni lau salau bina kuasa lau bakalo. Ami bombo bina kata nak kalau na tabile bersama inggerau. Eno bombo ni nomor ni lutu. Ami bombo bina nak kalau. Eno mulai awal isulia bikimam. Mami sahabat kilaya kena ni mami pula ni bising. Kau yang mami tiup ina nomor ni balik, mami tahu tadi mami bawa benda benda baik yang mana nomor tadi ni lain keluar. Mami salam borang baik yang mana keluar. Naik tabi kota mengarah benda singa ni lain. Dia lalu mana keluar ni gaya bukan di bawah keluar mata ni. Lihat lagi kita mami nak keluar. Naik tabi mimpi kita mami mengarah. Munisa borang orang tak kau ni, kau kaya ngaki nak keluar lagi. Di bawah sana dalam ni meda, negara ni beti maki, negara kuni ni maki, na sobi ni tiapor. Senga me bawah lati, ena kima me maliwa, ena singa ni dai. Dia orang mana kilo di bawah sana, ni mutu kosong ni bawah metea. Mami ngandre membasi ngana beka ndo ndo kai kina na ndamuni. Beka ngoni roko ngoni ndo kai kina na kilo lego. Mami sara bode mana kilo na mata ngai dai. Eno buni mula ngoni sa kali boleh suwe kemni. Mami ala bode ngoni sa lista lagi bale sa kromosom na rono singa. Mami bombo tana kilo ni sa rawatan ng mula. Ya wala mana kilo ni gay maroya. Ni mami mula ni mata gay dai. Ki mami na boro tagi ki mami tu. Indo tala na singa ki mami na mati kena. Ya wala mana kilo ni gay rawatan ni mami masuk. Masuk ke mami sa bola moro chuna lo bombo tagi na lo nui. Ena mata gay dai. Dia lo mana kilo ni bosota na ni mami lo ni bokoda wata ni mami wala. Mami nanu mana masuk ni ndo wata buli ni ni kisipeli. Ke baru sa ndo masuk mero masuk wata kakaya. Selama bikiman siguro kakak itu. Saya ditata ke bayi masuk, saya kerja di dalam ruangan saya, bagi kita saya dan orang pertama semuanya.
ko Euriki ina hubungan ni Bonua ona ho ina kia lo kwenye usai ina kia uniwere mawirilimu na sesevia na matana mumuna kito kei kia wirilimu na utamua ina kainia sawa kia wirilimu ya nalaya wirilimu hii na watulimu na matana mumuna kinaji ulaming usuboto ni Bonua na Roro ni kuwa naliali na roa mina bi roa ngalo mani Bonua rambai le gonaji ngalamen tuguni ana tuguni bi bagola ibi kita wakidi Bonua gonda ke desara momona bi pulo sarwana mulau dalam ilia boto na kudiwere lotu ni bitaladi warna momona toke na bo gasilimu bigo ke wadengu na ibuke tete mata di bosilimu kamu sanori ni boto na momona gasilimu lotu esilimu tinggal di rutuma dari muru dele ni Bonua ida to ditembua ramata na momona tibua Quando cai com a marota aqui na Bonua, e que ainda vai aqui na Colobina, na Robina. Marau e vai vir na Bonua para Colu. Ele vive sulumi, ele vive a dar aqui. Rodi musiro me na momona gasilemu. Mula me embora via na data, e vita lavi. O ele le muito tocani. Marau chetu me na lotu, esele me tinha de rotuma, ele na auna. Tuta kina kia talaka batagana kia bibora. Wamarau teki muninga ni mamono ya rikoba na kasile bubademu. Libore wina ko bibiri namatan mamono tinlawa. Ko bomudi botono mamono kasile bubademu. Tete viva mamono tui bono lebu. Urusa tolo bina. Wa bina na Bonua. Isarabia na yalo vitokani divinumi. Siro tumeke na lotu esele batagana ke biliu taki ulame marroitia ne tawi arabi barabike na momona tokkina bo ngono sawo chimano mina le bido dona to sabi babo le bri bola biliu taki momona budi bola lebu momona gasele mu bibuke sa komone tala gasi maswase lima sabu lagi wa sa babo lo hotel na Bonua na bola bina ino robo bina di bola masudi Bonua mutu na kalau mata ai sulu di mutu na kalau ina rangi na gua lihat gua na kalau le bana lotambu wa de tai ko te na Bonua ni tu dola di kalau meroni dola na Bonua ara sereti na le ni Bonua ara kile chena kalau ke kota kesala mi tu semakin jauh cina momona tepi na mo sawa ya makamuni na bikin baki ina dola di Bonua Naleto materi tu mana itu di kumpulan rapat nama orang bunyi bahu dan tingkapa nanti sasar. Udah pasangan rapat naleto le menurut kerjeti nama orang bunyi bahu. Materi tu mana bagi orang yang tahu mata bisa kita wajib dari tu momoni Bonua di pohon ini kau dah tahu bina yang ada kamu mau bina cisu karisto. Kita wajib kau nama orang mata bosen le bunyi momoni le Bonua. Ya cewek gak seperti yang bikin borawi saat bola biname bisa kita buat kita bola biname saat kita buat bola lebih sana lebih bomba yang bila ni Bonua usaha bola biname mau na roh timba gak ada kebaikan sesi mau bila bina bola Bonua ada mutu mara bola Bonua mau na boleh mau rende kau mena wademu nak kena di Bonua usaha bila bina kebaikan sabala bina bina yang mati itu saat kau wajib na, lepas wajib sedih nama mana minista. Tapi kita wajib kotea nama mana sini di kau dah tahu bina, ina wajib bina, ina wajib bina itu siro rame. Tu lagi bitok pun itu, na buku ni oh jadi tu nama mana. Tapi kita wajib rana, kalau tak kena sarana, kalau kau jadi kau wajib buat. Maka kita mulai baguci.
Tanya kau kita kita bagi kita musa kalau kita. Nawale mulamilia watu watu na bunyiwere takau manra. Nawale mulamilia watu watu na musailima kuno na bo. Ngona biri ngona ni ololo. Kau mina bade ngona reki batake tu ni bola na kalu. Koe na vi dusi magi ko telenda bola na vi ngona sa ta di tamat. Ginangan rewi anu wa punya muni bale galeke yang matu ngani tutu gule galeke. Ibi bola warana tam bulumi na tata mai to kei. Quando te muni ko to war lalenda wadu ni vina ni manwa ina ro vina ni bua. Right to take this opportunity to acknowledge the presence of all our friends, Tauke Nabo's friends who are here with us this morning. I believe that we have Mr. Kavit from KK Hardware, Tano groups of companies, representatives, and our Indo-Fijian brothers from the community of Ngeleloa and Koromakawa, and those that I have not mentioned that are present here with us this morning. From the Vanua, I'd like to share with you, thank you for your kindness, thank you for your generosity, and your unwavering support have been a true blessing to the life of Tauke Namo. We are forever grateful for everything you have done and contributed to his life and the village as a whole. I know that Tauke Namo cherished that relationship. He had with you, and we thank you, and every one of you for being such a wonderful part of his life. And we also thank you for all your continued support during this difficult time. I know that Tauke Namo would like to thank you, but he is not here with us. And I'm honored to stand here on his behalf, to be able to stand up and thank you all on his behalf. Once again, thank you and every one of you for your love and for your support. And may you all find peace and comfort in the knowledge that you all have made a difference in Tauke Namo's life. Pinawalew. Kawarikoto na mo ng kaslew. Kawakoto ng matanitu, kawakoto na Vanua, kawakoto na Viakani. Pamilya ko tayo tukutuko ni kita magkini Vanua. Narorogin na ni Kuwa. Mukalawat na mungwawa. Musuka na bibaro tayo ni Kalaw sa katitulo sa ginagkalew. Oh,
dari Kemudian ako sa nibig kita baki orang binaka satu seperti yang pernah nonton kasih lalu selain apa lagi berkebuah menuju cuma itu ramai itu buah lalu ini seperti pernah ramai kasih rumah bademu orang yang telah kasih orang yang orang go kalau kaki dari sini tinggal bisa boleh kita tinggal orang masuk mereka mau dan mereka yang detai tugas setelah menjual bosa yang kurang makin itu kena beli tagar satu buat detai kalau kaki dan bosa dia buat orang kiki mami kesar buat main tiba-tiba buat orang orang nanti nabo kemudian buat tasan nanti lagi bos kita bagi nama bos sekolah itu memperdeka kalau kita sasaran minta tu mungkin bahasa Rusia nama kita sahu ia santau boi na tempat loma yang lebih singa kena. Sabab bina tagi boleh na may maroroi. Kima may maroroi boleh kina na may tiko yang singa na nawa sombera sa liuti mai. Mela masati ko singa indai. En abu ni may maroroi wakani kapag ito kita gisati ko nandila niya buat orang. Leleru baik mami sehingga membutuhkan selama dua. Anon reti uti mana itu ramai atau keno. Kima bisa butuhkan, kima berita, kima bisa ambil kilar berita lalu taka. Namun itu kina nalamandra, kina londra. Sarung kami bakal buat namun itu ramai atau keno. Kima membutuhkan, namun itu kina nakendra, namendra. Namun itu kina nalamandra bedo. Ketukin na nalondra. Kima bisa bawa bina-bina bawa na kelo. Nere itu toka, kima mesra. Melo maswati ko na mataya ni singa deta. Ene singa sa na nawa. Wari ka swati ko, kima melo swati mai. Ne kima mai bawa bina-bina atamai do na mula. Tau pe gravi. Sa sulia do oti sa na mula. Ene bubu ni zaka ko maten tu. Ene bubu ni zaka ni bonoa. Karena sulia kalangan non rambula, kina tada ni bega rabi ni lotu. Karena tambeta na itu dere, masih lemu bego ke non lotu wesle. Bahwa bina ate kisati rambula, ena mata dai. Sama mararoi ko minaka, na ilu non lotu. Ina sa baliw, maniturana, nalo sa kanwa kamu sa lima. Bahwa bina ate sa baliw, lotu, ena lo mani was nani. Ena kena belu taki. Ane mami mai maroroi wabinaka. Ena vida na singa me ado swati mai na matare dai. E do mawe na rambula na turama go. Ena lo sa lo tu esle. Me ado sa na no sa mai pode. Ena causa ni bosi ni vi, dole ni bosi ni vi tal, ni vi kita baki na taongo. O mandre mo tinya sa kina, na no bosi na taongo. Na mani turama na to kina go. Dinanga ni sa bakla. Ni sa rusa ti mai na mon resau. Ya kima bi bombota da bombota ni sa obu itu mana lora me do besar mesinga sa do kina non revesile mera sa move mera sa lesu vale kima me pesa do besar ti una tiko kima me rede sa ti una tiko ni tal kima me no mande non vale do na tuina non natura na tuina bo kima mi sa ngai kila ni non vale ni tal na profit ni bono songo non profit na tura na to kino yo ya no itu kina na lora kegama kande voltato da uno satu kina na Roma no biau satu kina na lo kima bisa ko bota dine sa mane turana to kina bo satu na lo na lo tu karena bo mane tawa bidaka tala ni kelo bera de robe mera lesu di vale na vida sa male ko sa robo ya quando leso di kina na bo si ve ki da ki robo binaka me taw sa ti ko lo tu mate tu kina robe na taw bo sa pasok dua kali.
sere me rotam me wiliki vekel agora taki melonda le soni ana mataka indai me tuku ni rotam makau matai ni kenre bola na tui ena kena wase rua ena tikina indua kina ba andana ngole besar na tikina tini kina tini kandu matai ni kenre bola na tui ni kena wase rua ena tikina indua kina ba tini kina tini kandu saboro tagi weekend na nona bosa asa to rumai na singa me matikina ko tevita asa tatau be solomoni na lubena kaya au salako ena sala era lako kina ko ira kedenga kay gurura mo kaukawa kamo tangani mata kawang bauta na ka sawa roto ucho no mo kalu mo lako eno na sala mo bang bauta na ka sa lisia ko kwaya na kay buno taka kay naka elewa ko kwaya kay naka itukuna mai ko kwaya me baka sabolai ene buna wi Moses mo bina kakina ene ka kedenga kosa de kapa kay naka kedenga kona wale me baka taundi taka kina ko cho nono bosa ka bosa taka biya ni sakaya ke baka ene raida binaka na non rai bala bala ko ira na lubibu me ralako e matanga ena yalo dina ena lo mana tau doko ke na bunya lo na tau doko sa kai ko kwai ena senga ni mundu be yiko na tamata ena itigo tigo ko turanga ni sirik ena tikine tini ke tin kanua asa mo de mate ke yero na nona ngase ko tevita asa mbulu ena koro tevita yena ngona sa tuikino ko tevita be yero na sirik e basa ngabulu na maki sa tui mai epironi kaya magbiti ka sa tui mai Jerusalem kaya makitul sa nabulu kato baratul sa anak kalu yang nabuku nino na bosa sa milikira wajah Pedro sa nalangatan na nota sere ni mga pinabinaka na ikaronan raw so karuo sa wakalele itale na nadala ko tu sa walele wan metaya mo sa no de tabe tai wala na ko binate ngai bakit de goyan ti ko binci su sa baro ta kina mata ina nota ela nota rawata na ibuna mo sing ni ko meta satu ta ke talatan sere na baro ko wana na ko Sa
Naka oleh Pro na nagkakendai selain itu dengan pisau yang kenapa itu mengenai guna lelak di Bernita mau lebih proseso di bawah kotaki dan simen bindai kerana una saya cuma posisi kelow dan ada bakat sama yang harus pertanian minta kanila tuken cuma kelow dan nama tangan tendai yang membah tipe yang boleh tu ni boleh benak orang ada tuken bol. I have chosen a theme as the subject of my sermon this morning. Get prepared before you leave everything behind. Get prepared before you leave everything behind. There is always a question of death. And the question is, what is death? And most of the times we are wrestling with this question, what is death? And sometimes we see death from different perspectives, from different angles. And at times we see death from its literal meaning. Even though we have some theological and biblical meaning of death. And there are also sociological meaning of death. And it is prudent to look at death from all perspectives in order to see death as part of our life. One day we will meet death, whether you like it or not, because it is part of our being, it's part of our life. In Psalm 116:15, precious in the sight of the Lord is the death of his faithful ones.
In Psalm 23:4, even though I walk through the darkest valley, I fear no evil, for you are with me. In Job 1:21, naked I came from my mother's womb, and naked shall I return there. The Lord gave, and the Lord has taken away. Blessed be the name of the Lord. In Ecclesiastes 3:1, for everything there is a season, a time to be born, and a time to die. I have some quotes I want to share with you this morning from some of our leaders, great leaders around the world. Marcus Aurelius, an emperor of Rome, a philosopher and a king, once said, "Do not act if you were going to live 10,000 years. Death hangs over you while you live. While it is in your power, be good." Death smiles at us all. All we can do is smile back to death. It is not death that a man shall fear, but rather he should fear never beginning to live. Mark Twain says, "The fear of death follows from the fear of life. A man who lives fully is prepared to live anytime." Mahatma Gandhi says, "Each night when I go to sleep, I die. The next morning when I wake up, I am reborn." One of the billionaires who died with a pancreatic cancer, Steve Jobs, says, "Your time is limited, so don't waste it living someone else's life. Material things last can be found, but there is one thing that can never be found when it is lost, and that is life." Norman Cousins, a political journalist, says, "Death is not the greatest loss in life. The greatest loss is what dies inside us while we still live." And Socrates, a great philosopher, a Greek philosopher, once said, "Death is a transition and not something to be feared." My dear friends, this morning, I want to assure you this morning that death is part of your life, is part of my life. One day, you will breathe your last breath and leave behind whatever you have possessed materialistically and go back home with empty hands. We remember David this morning. Not only his devotional life, not only his political life or leadership within the Israelites, the second king of Israel. His social life, more importantly, his relational life with God himself.
we come together this morning to celebrate a life, a worthy life who's already committed to Jesus Christ. He has surrendered his all. He has given his all. And we thank God for that precious life given to the Vanua and also to the church. Few points to share with you this morning. David has his final words to his son Solomon before he took over the leadership role as the third king of Israel. I am about to go the way of all the earth. I am ready to go, and I am about to go. And I want to assure you, my son Solomon, that I am going, and I am ready to go. Andrew Jackson, a former US president, says, I hope to meet each of you in heaven. Be good, children, all of you, and strive to be ready when the change comes. Alexander the Great, the king of Macedonia in Greece, who took over the leadership when he was in his 20s, and he conquered many areas around the world. During his studies, his reign as the king of Macedonia, he says, bury my body, do not build any monuments, keep my hands outside, as the world knows the person who won the world has nothing in his hands when dying. Steve Jobs says, I realized that all recognition and wealth that I took so much pride in have failed and become meaningless in the face of impending death. And Martin Luther King Jr., his last speech, I have looked over and I have seen the promised land. I may not get there with you. I am not worried about anything. I am not fearing any man. My eyes have seen the glory of the Lord, the coming of the Lord. And John Wesley says, farewell and farewell. The best of all, God is with us. Those are the final words. And I hope to remind us, as we are sitting here, and all of you are sitting outside, and those who are listening abroad, one day you will go back home, but your family needs your final words, final advice. I asked the Tautawa Galenanda yesterday about Rotubelli's final word. Few things they have shared with me, and one of those, I want to see the Tamatawaka before I depart to another life.
The second point, be yourself. Create your future and be worthy of recognition. In verse 2, he says, be strong, act like a man. From the RSV translation, be strong and be courageous. Martin Luther King, jadi artis. Jadi mai sota kina na itu waturan. Enda sio ngombe kami talaga kina na mangula. Na no mulita ma. Enda dulu somo na matamu ni. Na lotu na bonua matri tu. Kene baba kosle lotu na bela kane na mele. Enda sema kina na turang ni sanga kadi. Ia enda sasoya na nora mula, nora imu, na nora kaukawa. Enda ti tombo na nora kile kimuni. Kaya dosa na kini uti kuburu. Amata na kini tutu na sila jenga ini tarlo. Satu kawa mau ya na mo batura. Sa ungeti kimami ungeta na rubuna na sanso do no. Ungeti kimami na baba kosle lo to biti kene to. Kena bewa kani na mai lebo. Kimi tiko na nomri vale ndinda. Kimi suwe ke kimi suka. Enandua itutu umbura. Kimi kauta yana ni bisa ukani wewe. Kimi mbula kabinga na bikina. Na kimi dewa ni ngaura binaka kina mbula santu. Kaya kimi samay pulita tipo. Ena singa dinda. Nabale mo na mbula na turanga na tau kinabo. Ngkasi lebu bale mo Facebook ni nomri lotu isle. Ini dikirto. Era sama botawa tina na mbula. Era sama kantin dia takana ni namni na Kristo. Pero nabu sau kina, ena bolua na lotu, na mula na ramba kina matri itu. Kini sabang dia itu kina na sinendenda. Nesa somo na nomori badeu, ena bupale baturan. Somo na nomori badeu, ena bolua baturan. Somo na nomori badeu, lotu sele biti kina tu na matri itu. Kina bebe kani na ramba kini tu ndindai. Bebe na baru roti mai, tahu tahu kini biti. Nesa ni bata. Langi-langi na tali, na balik-balik, kina itutumbul, kina sa mayroong orang, kina sila langi-langi na bitalan, wala nang bitaman, kina sila din. Iwas ko kay mami na nang balik, kina suka din dahil, kina sa suka na maraw, kina balik, kina ganga, kina sa rawa-rawa tinanong mo ni boss, o kau-kawa kang ganga. Boss ay terita, wala lugar na sormo. Na nganga ka kina na bonongo ke makai bambo tikinu kalau lo maleo di kalau lo masawa sibita be ka te na ikile kalau lo mai chiso Kristo na be muni na mituna be tumberi na vale mo na be basa na be sala ni ya lo muni na lo na sana imami na sino lo ke na be sio ke ni mani bua be ka tu sa mani mo
Turangan na lo chua sila bisikilero cuma. Oi. Kotona lele po habis na kailem. Nalamuro pa no ay nakaw dito mo ay matanaw siya. Oi. Tapo le buya. Bita din ba italtala? Tusa ke kotoy na kana hingi bilang ni kuha ina tangan ni mono ina mo. Nalamatan ni wari lochu. Na longa ni wari na kawanra. Lamang gorabi kani na lochu ni babi na binan italabi. Malaysia na yang ngwele. Eri rongo sa kotoy na labi. Nakoto zako tuton melama isang sirara kwani kote mo melama na ulo. Basia na kay tala noa. Okay na po. Nalungan na na kawanra. Zabiyaho na kaluzala. Nalezala na laman ibita ng unaw. Tabole na po hilima. Nabanua na po. Nalagbabu buli. Ito kinabo. Muchungulu gata koto na kay tobo na kay baraw. Nabanua na lochu. Nabuere. Na matarito. Kila ni tama ela la matituni kuwa. E maroro imoto koto na lale wange na nalapa. Enti na nila hama ibeli. E bonga koto. Ando monita tahongi na bengon to. Nangauna nila pingurabi. Netoke na bo. Wahe yama na wahe habunda mela maitu na wahe nanti. Nala vaka otama kimato. Nala matsai. Ya tabia na bo itoru. Kaina na mono na bo ya na mono na habia la mono na tomua. Ala berna la na mono pa kaina hawa. Kya ba veta ki masane hulun. Aruhia tutakina kurota ina mauna. Lama iba zala takina tale. Na chunga ngone kawan. Auku kai hulu. Atoko na kai sala. Na kai baba. Abanga takina buku mana kalole malama lagi. Bela kala katakini. Taru koto ilo na lima limong korabi na nalema chamben. Eri rom sa koto na labi. Evakilasi. Inaluma ni wahwa nanti. Ina kai nono. Wana ina sala. Kono chura mtotanga. Ebi batala na banua. Nema chura maitu. Bechumberi ilo na bakri. Eba isa na bono na bonge na kalo. Tawa mutakina mana bipata zoko. Kata ta muturu ngorlo. Bolisha kumata na kweli. Na kutolvere mata na lebitata. Mawe ni lava. Kuna bale mnabi huhu. Alo chua sile bisikene rutuma. Rani zama kaki nele tantana buke buke ngasle. Otame kama tobi na la homentar ngal. Watu ni bandu wa bibo talakini na bandu na bo. Kabu helima. Ela michumbe roko ni tatawlu. Yalla bina turanga nga hele mele mi ko na bandu na bo. Nani mi ko na kalo. Ongwele ndana ike to ko kai buraele mingele tu. Na mawe ni leva vaka. Nala manu rakawan. Eno hona bandu ni atani bonu na bo. Ina la tvisi. Gene rotoma. Ena maro regoto ni no lo chingole nandra. Bekonda ka hungi sada kana chukua patarko. Wili muni kene na bono na bachulem. Kama chule bono. E hewa ni takinga hako bina lo bina. Chukoto ane chuchu ni lo chune kene kota bina riko. Tohika koto ngwale no wale ni bono wa mchatanga. Bale ni bachu ni bono ni chato ho ni lo. Beuri na bila baba ba ina lo chuta mo tugetu. Ngomina waktu di Bandua. Sa ngomina masarawa na bunlo tisisu. Ikaw ay niloto na ulo niloto. Masarawa Banturana. Manandela di Bandua ay na mo. Turangan ay tao ay na mo. Kaya na mo sa lima. Nagindala niya mo Turanga sa semang buloy na. Turang ang bale, sampai kataw ko yung sa ating goma na loto sila ay nabiwas-wasin na nabelin tayo ni loto. Sa babi na binatay bale, unay na yalo. Sa babi na binatay loto. Naisuli-suli may lang malani, nagdali ni Bunwa, isuli no. Sa may garabi araw ulit tabi.
Amo din na ba mo? Yan may tataw. Luling ang gangga turana. Lulo tu banganga. One day tayo ni pabubuli, meabu. May one day ni bengaw sa garmay. Baliw ni Kristo. Belewo ni susobiama. Karaw ni bulan ng ganun. Gangga boli. Ona na beso bitay bay. Ang tawro matuwa na iwa bulire, maro ba Kristo. Iwan ni Kristo. No bale mo daan man ni buwata. On day ni Kristo. Mana? Dina. Lubat isakati wanawani kamunanga. Onrai da ka nangasilew ni lotu wesileviti. Non rebanu wa kau ni tambua. Non rai chiko na ngane turangan na tuimboa. Kamunanga sabo tukai. Besa nonra, ita tau na ngane turangan na tau kay nabo. Kinaloma ni lotu Wesley. Ni sa Andreu na kenalemba, mersa lesu di vale. Di sa davo na non ritavi. Pero sa iba masakan na lulu ni nondolotu. Pero sa baka indinindina, nakasi lebu bodemu. Pero sa kena iba indinindina, naitara talangasi. Naleo ni lotu Wesley. Tambuya ni na tamata vakang bauta. Pero sa baka indinindina taka, nanon sa may tatau. Dua na turanga sayang nga. Sa turuot na non rambuno. Kinasakasaka membalata na lotu Wesley viti. Pero sa ating pamasakati mo ng kasilebu. Sa mga binibina kinapakalebu na singa yung day. Ningale na mga demo. Naman iturangan na tao kayo na po. Niyo ni sa malawati. Yan ay palubina ka. Ni sa lilibawati na kaya na dere. Sa namunina ay salapaw turanga. Mebaka nyo niya para utaka. Na namunit tigo-tigo mga turanga. Ena ngau na ninomuni vengrave na pura-pura tatalay para utaka bekenda na kalau. Tadi kami saat itu nak kamu nang banggarai pa na kalau. Sumu saat itu nang rabe pa kalau ngataki. Tumpu tala ti wala ra kami na kana lo masa ni tigo-tigo mo turanga. Saat tumpu saat itu na lo tahu mundu mana. Hey, Dina, amudo. Wow. Halo malebu. Kakak. Vale.